Pinso non arloso non hedi keklem thap thu ke esai si do. Mane monit atum kechepa-viralji aphan he. Hala pinso atum pusitame, pinso atum mane la-an aphan kali de, hala inut banghini kacheplang atum aphan de. La-an aphan mat le kipu kali. Tame inut banghini kacheplang atum pinso si ako arloso kacheplang plang mati. Ko lahai atum kopilo api apo ma piso aso amehai nepi a-ik abong kete. Ko lahai atum ta do, halatum therak dukji pu lahai kemathathelo. Okor kemathathe adim abangke alanglitum abangke kachepa-viralji aphan loklo. Isi nanglitum sitame la theklong pen la Karbi Funny CIF pu laso ne a-video lang hala neli non paklang mo. Nanglitum ta theklonglo bo, kacheplang thap thu ke. La-an jongsi arloso kacheplang kangtung pulote arloso amen si vangrong nangji pulo. Ta non ephong abangke arloso cheplang un-edetlo pulo si mo next, mo nangli, mo next ajonom vang abangke arloso le vangrong, neli sitame nangchopatai dunpo nangliphan. Si kechepa-viral aphan keklem keklem thap pik mati amonit ta dei. Hala a-family do halahai atum therak dukji pu lahai abang mathathe bon amonit. Neli comments apidun pikpik lang alangliphan, nangli ong along andum chodam tha pu neli pudunver di comment. Comment ta langle langle neli pidunver di, lasonsi reply dundun. Si nanglitum ta kelang men theklonglo pu kacheplang. Excess chat mati la-an ke. Di, lapen hala Hindu ta dolang, hala lason arsong pu ne sane boroboi la ta la, oh, la ong ni ta. Lapen boroboi pen la Karbi Funny CIF latum banghini ke homan le banghini ta. Hala ta sarmar lo lapu te. Sarmar lo banghini ta asomar do rep saide le seta. Halatum ta. Son thakthak la boroboi sitame hala ta apiso aso do ma family purial atum do, latum ta therak dukji pu ke mathathe bon. Kepa-viralji aphan lo, si monit atum chepa-viralji aphan ke keklem thap ta jat jat do seta chepa-viralji sitame la-an ke lit onglo neli matha ateng pulo tangte. Si nanglitum nangthan-ik tha dak comment along. Dei, neli kematha ateng te lit onglo la-an ke, lasi la banghini he, boroboi pen la Karbi Funny CIF he. Mo amen kevang abangke arloso le vangrong, neli sitame chopatai dunrong ko. Hello. Te ko aphan ta.